Өтөкүннен хигис хасыр информационный берени көрөгөт студияга Виктория Федорова үлелебин бүгүнгү бериге. Жукуска үс номерде абалы хатыгар коронавирус утары бүгүнү туруу аксыята салганар. Карбах жеттен улуктоок туру көрүү токтобот, хаңалы сулугун өктөм нелегер сүрбө түөтыл үнер сылга саңа жерене. Бүгүнгүнен Земский учутал федеральный тосхолго кыттар багала уяатчылардан саяпканылы түмүктенер. Умна сангар кебейлі үчін себен алдан етенне амма өрігі торур кығыңыз олынан транспорт сырыта бүгінгеттен тоқтотылынна. Тұста Абрикеге Республика Суол Исқайыстыватын управленията күн жыл тұрғын мұз қалыңын учеттан көрін тағарда. Аспыт суққағы сахасергер 30 кеге коронавируста ата. Ордық әлбәқ кеге кейін қоракқа сұтылынна сүрбе алта. Оттон улуыстырылың көрірбек боллаққа алдыңы 3, усалдыңы 2, кебейге, мәген қаңаласқа нюрбаға, таттағы онна томпоғы 1-де кеге ғылжыбыттүгені бәлейтенне. Тұста үліхеттер суққы егер балтара тұхынча керіне аналихи коронавируска чинчиндилер, оттон пандемия сағаланығыттан уопсая 1 миллион сүрбе 9 аңар тұхынча чинчиің олыбыт. Жукускайдағы үс номерде абалы хәнхеленияға коронавирус утары бүгіні турорар ақсиятын салғыр. Ол күрді кин куратолықтығы сарсырда 9 частан кейхал таға дере тиен мочараттан бүгіні босқы туруаттырын сөп. Манна паспорт, СНИЛ, сонна бұлгучылақ медицинская страхование полиғын ілчекелер ирденер. Белетен әттіққа күн бүгін сахасергер бастықы вакцинаны номну ағуын сәтті түгінші кейлла. Еккіз компанияны бүгін түет түгінші керіне кей туруаттарды. Берени салгыбын. Бүгін Илдархан Айсы Николаев Мирине Гөлелер. Республика бағылыға Алроса компания. Алмастақ қораттыр иннекелереден атақ форумына күттар. Тірәңе дұробия қарыстабылын транспорт, культура сайдыдын етенне Миринеге онны удачынайға туту бопырғын ұрытығалар. Маны тағынан Илдархан эпидемиологическай балығыне тұғынан сухал штаб мұнняған әме ұтыға. Карбах жеттен улуктоох туру көрүү тосхолунан үлө салганар. Холобурас хаңлас улугун өктөм нелегер сүрбө түөтыл үнер сылга саңа желениятаах. Тутаатчылар быйыл үлө улаханын үмүрдүяхтаахтар. Екатерина Аммосова салгыр. Өктем нелегин Емельянов улусатын үс номердеах жетем. 1966 сыллаака тутуллубут эрге жие сылаахынан сылаас эрери, акылаата хамсаан иңнери барбыт. Харбах тутууну көтүллер жие аксааныгар киллерен 12 квартира олоктоохторо саган сирге көйөктеяктер. Таас тутуу биехон атага турурулубут, бөгол бого телгенмит. Хата эрге жиеттен биесире хаамы болан келе бара характарын быраган аалар. Бе он екі квартира керебет, онда бұл бе улысаттан немейте 4 квартира кәме аварийнай тұрып тақ жерттен керек тақтар 12 ғап. Аты еңге техника түхір бола кейін елмендер, отты ванна болаған хоп, де. Үйөре өтірі бола, техника өлі дейді өлі дейді, бе қағы. Жебетін оралы болады. Сүрбе түйет квартиралағы жие түйет мендемен әқ болуығы. Сәтті тұтар кампания біргәделері бұйыл көңдөйін бітеректі әқтір. Әйіл 2-пенші сүрбе 2 сылға барытын сетерен күлігін тұттарықты әқтір. Саңа де тұтылған жұмыт әрге қарбақ тұрықта әттен көй әқтір ентін әрінемін. Емельянов улуссага олорор эрге желеяхтер табылынаана эйил малаахын остуолун тардыахтарам. Кинлер үерелер эрери атын жан кахалгатын умнубаттар. Харбах эрге жие испиегин оңоруу кенники улариита долгутан маннык этилеяхтер. Икки тиинчи 19 сылгатласпыт жондан, например, ол программа хотя манны олор олор, но ол программа килбетилер. Оны кинлер буруйдар охок була, эмнек программа баарын билейт. Кәнеке боллаға де. Хүрбәтті чығыла, ақсайынне хүрбәтті чығыла, оның тоғысылаққа бол бұл программа болан. Дегене олыны үлбіт жонлар дейін, ол кәнекті үлбіт жонлар дейін арарылыр әті олылар. Әтілібіт тыл тұлға көтуе суға дейін өктім жоны әрінелілер. Онты нелекке 2-пенші сүрбет өт сылға дейі, сүрбеттен тақсылы квартиралақ 5 саңа жие жәнде ектеяқ. Екатерина Моссова, Федор Тарасов, Қаңылас, Чапускай. Оттон үйе білі ұлығығар әдер ғыл жие тұттарығар әбетер атығылы харығар сертификаттары тұттардылар. 35-тіргер дері састақ жон бұ үбінен хороскот 35 бірғынын сабыналылар. Үйе білі ұлығы әдер ғылы жиенін қатшы пат программаға 2 тұғыншағы сылтан 1 дысылы көтіппекке сударыстываттан онына ұлығыз бюджететтен үп тұғыран үгіз әдер ғылға көметірек болар. Кәннеке кемге ортотынан 1 сылға сүрбелі ғылға тиен тұрар. 2 тұғынша сүрбе, сүрбе түет сылларға олырор жиенін қатшы, онына коммунальны өңі қатшы ставатын үрдет.
эти программы тнан был улус уанага седергала сертификат тутта олортон уанбире эльбе холох джекерген. Бегие была на каких-то чего-то условно учреку другу пут, антон был ринзло вроде ламводи потягаки рим дел пут, им были восточные потягаки рим, и то врганах эти были восточные потягаки рим пут, антон был бы его сертификат пут, тон ларгюлях, ты бы не келимит, бу тут вот на хайвер бит, манда государственная поддержка баран хачугей, какие ларгони урион багарар, он ингридиенты манда гельдах поддержка баран Земский учитель федеральной тосколга кыттын багалах ухуячылардан бүгінгінен саяпканы лүтіміктенер. Күн бүгін уапсай сүйіз тоғынтан тақса саяпка керен сытар. Бірайығы Камчатка, Крым, Липецкі обалас, Перим, Краснодарскай Край курдук, атын регион учиталлара әмесер гәбіттер. Бұл земский учитель тосколга 16 квоты көрілен тұрар. Уапытта ухуячылары құтулу сосколаргар кетехеллер. Манна физика, химия, биология, математика онна английскай тыл учиталларынан ананар жоната Гымен уан бехес күнігер білле. Күнгеттен беге педагогическая стажтарын көребіт, өректерін көребіт, онна дополнительнесі өректен не аспыт боллықтарына нұқтарға мепет пәштені беребіт, онна беге категориялақ, онна бұсты баққа үлелебіт стажтағы жөндірін адалыр. Кендерік келемелуен олалдыр. Онтуларын боллағына бұл балағыны еттен декабрын ғадылы документтерін баттағы, онна Министерствоның өте қатты келер. Білуге күн бүгін түрт өрек қығатығар точка роста федеральный бірайы күлелер. Ол күрді күлі көчен нәлеген ортос қолатығар. Бұ бірайы қайдда қүлелі тұрарын ұлыстағы ұстар бөлік біт білісті. Бұйылғы вирақчылығар бүлілуғын өссі 2 осколатығар точка роста бірайек әбей кирден. Холы бұры лөкөчән нәлеген орто осколатығар бұ бірайек цифровой онна гуманитарна вирақты әхіне тұғыланмыд. Бүгінгі күнгі білеге осколатығар арас құрғоқтыр үләлілер, ол құрдық шкуалінай квадрокоптыр, 3D технология, робототехника, хастакласка, угуян уолаттарга, онна эдер сурналыс курогоктар үләлілер. Кәскіл оғокинин учуталлара биге олар бұтугар зумунан әбей өрәқті әхенге жарықтары ұйталлар. Бұна хату халақ, онна биге үләбітігер әлбәқ үчугай сүйрәйнері келлерділер. Білінгі тұрғынан биге оғылар бұтын сүйіз бұрығын точка роста кеңе жарықтарынан қапты бұд. Бірайек барыты 2 миллион керіңе суммалақ мантан ағы сүйістігін чата, ұлыз бюджеттен үбіленен точка роста кабинеті барырды білге петтер ғына үрімінен мітен. Точка ростаға ғылай 2 кабинеті үрімінге, оңаттыруға көрбіп бүт, онына бары үрді білге хөп ғынарға етіне барытын сметалан. Тұтты бұппыт, беге дегенен ұскола бұд, әрге ұскола, түгінші 906-тон әтті ғыллақтан тұтылан баран 6-19 сыллаққа үләға кетбіт ұскола. Точка роста түхеді әргеті неген бол бұта ұлақан ұттан өрілік, онына ұттан тұғы көмі. Точка роста сүрін сұрғынан информатика, ОБЖ, технология ұроқтырын нематын саңарды болар. Оны тағының оскола, иетер, өретер өлетігер саңа сүйренінері келдері. Оның оғығы, ұчуталға, төреппікке бұ барайық, терек болара сарбаға соқ. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Намылуғыттан тақсыбыт белелеқ политик, бөдің деетел Илья Егорович Винокуров үбілөйді ақсылынан сүрбе бір документальны кейнің ғолан тағысты. Джин чақшыға лоғыр бұд документальны кейнелер үгіз көрі өтші болған тұтын тарттылар. Нюргуяны Романова кепсир. Илья Винокуров олығын керчігер бұдылғаннақ үйе самай тұйыз кемнерін аспыта, кені Сахар Республикатин сударыстыбанығын төріттен етігер экономикаға, промышленныска, социальны әйгеға, үйерекқа дұробия қарыстыбылын сайдытығар биге ақылады ұрбута. Мантын сеттерін ұлыстағы культура управленеті кейіні ұстутығар нәхелектерінен конкурс білдер біте. Сүрін идеяны берәтші режиссер Иван Новиков. Таланақ салаячы атын үйеті тиге нәхелектер бары кыттан Илья Егорович олығын үлетін арыер сүрбе бір бәйбе әйлергер марын наспат кейнелері ұстан таңан тағардылар. Құрды көріп көттігер бе, бейләй өріш бені құрап бұд тұваққа. Жоны су тағантан, бөсері біреме тегер көміс кәбіті дейін, оны қолы бұрыды. Өлі өңгейін бар өлі әбден тұғынан. Опсай тұқтар, бастаян әтелер тұқтар тағынан. Атын чақчылар, көңілер.
Дюллюр сүбебелей тирінен сақан оротугар сүнкен үтюелеғы Илья Винокуров түрәвіт дойдутугар оңырбут сонын чақчыларын нәхилектер толору арайдылар. Үгіз Пайысковай үлі ұтылынна. Кинеға технической өрітін әме көрділер. Біле фантазии барыта ағас. Мүлігін арағанайдан преподносигім мұттар. Бұ бәлірін көрілерінен нәхилектер барыта арағанай. Майгыннер кенеден соқ, әрәрі төт олақан нәхилектер кенелерін білейден көрді өт. Бастығы қомыста, қамағатта, нам онына қатынырый. Илья Винокуров сақасерін үгіз ұлуғығар оңырбұт өңгөте үгіз. Үтіе жела ұтықтабыл білетігер бұй үлі салғаны. Ол күрдік тәриятчілер Илья Винокуров мен ұлуғым историетігер ден атын ұлыстарынан ұңыры тахардылар. Бастығы ұңырыны өлән әбенке национальный ұлуға тұтта. Нюрген Арманова, Енекеті Кревшапкин, Сақат Ревденете, Намылуға. Сунтарга балықты сылджар жону үгістік көрсек көсеп. Олар әре сұрық жон маннық сынялан экологияға бортулақ тен санатын білдерер. Келіңі кемге балықта ағын бұл көріңін тәңәрәтчі әлбән қас өрөбүлақсын жекергенінен айылғаға сынянылыр. Үксін бүлі әбәғі обатчылаққа онына ұрақ сытар қаданға бар жиелі ұраққа сөбілән сылжалыр. Оны оқы олықта оқтор сынияна келәтчілер кәнелерден қомымаққа барыларыттан қарастылыр. Арға жылы ұраққа әлбәқ кехе кәлен балық тірхіре. Хунтар улухун алхтахтара, он атында улустартан келен бараллар, нехелик пи бахлыгын кытыр Андрей Николаевичтын барамыт көрбіппіт, тургун, барытын бек хақ, үхен тоғындар жүбіт тарады. Күйек боллық байынайын берігіннерен айылғаға дуахуя сыннянан тердяқ боллық қасатынар. Қомыллы батақ бек сыз тулалыр әйгені бортулуыра білдер, бұ арға жиелі үрақ бұлыр-бұлыргаттан ұтықтанар сиринен білдер, онын нехелек үтчата мұстан ұрағырды үлетін ұттылар. Бұл бігі қадын әлеген ұлықты ақтыра, кәлім бігі арға жәлебетін қомия ғыджабыт. Бүгін қалдан тұрғынан татығыстығын нейін көрді. Бұл бігі қадын ұлықты ақтыра, бәйбі тағатын әлеген ұлығы ұрақ бүдін қарыстыр көміс күрті ұстақ бұд. Анысқа маннық болуғана атаммата болуы, бігі үшай инстанцияларға, экологияларға, мана контролларға. Көштірері, көштіпеті, қаранығы түхі, үтікі, түхі бөк ұйтары, білдіпет, түхі экологияны аттатағына білдіпет. Тулалыр әйгеға қарыстабыллақтық сығынна ғығын. Ирас, жәбер болу, қасбир дебетіттен тұтылықтақ. Нюргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Бұчасқа тақсықтақ сонумы тетеннек, чеген чептік болың ханығыз кефирге, көсе қадері.